অসংখ্য ধন্যবাদ। অত্যন্ত দুঃখের সহিত আমরা আজকে প্রেস মিট আহ্বান করেছি আপনাদের। প্রেস মিডিয়া বন্ধুগণকে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই। আমরা জানি বিগত 2 দিন আগে যে ইনসিডেন্ট হয়েছিল ত্রিপুরা রাজ্যে, এই ঐতিহাসিক বিরল ঘটনা, যেটা গোমতী ডিস্ট্রিক্ট ডিএম ওনার যে ন্যাক্কারজনক ঘটনা, আমরা এই ঘটনার খুব মর্মাহত এবং দুঃখিত, অত্যন্ত দুঃখের সহিত আজকে আমাদের এই প্রেস কনফারেন্স। আমাদের আজকে প্রেস কনফারেন্সে আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন আমাদের ত্রিপুরা উইমেন ফেডারেশনের চেয়ারপারসন ম্যাডাম পবিত্র পতি জমাতিয়া, আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন আমাদের প্রেসিডেন্ট ম্যাডাম মণিহার দেববর্মা, আরও ভাইস প্রেসিডেন্ট দুইজন আছেন আমাদের সঙ্গে, আমাদের অ্যাডভাইজার বোর্ডের সদস্য ম্যাডাম গৌতমী দিও আছেন আমাদের সঙ্গে, এবং আরও আমাদের ত্রিপুরা মথা উইংস টিডাব্লিউএফ এর অন্যান্য গণ্যমান্য ম্যাডামরা এখানে উপস্থিত আছেন, district president, vice president তারাও আছেন। তো আমরা দেখেছি এই গত 24 তারিখ, 24 তারিখ বলে না, সরি, 25 তারিখ বিকাল, ধরুন সন্ধ্যা 7টার সময় আমাদের মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মা, the royal scion of Tripura, উনি আছেন এবং ওনার সঙ্গে আমাদের রাজ্যের TTAADC CEM sir Purnachandra Jamatia উনি আছেন। তারা দুজন দীর্ঘদিন ডিএমকে ফোন করার পর ফোনে না পেয়ে ওনার বাসভবনে ওনারা গিয়েছিলেন ওনার সঙ্গে দেখা করতে। বিভিন্ন ইস্যুস থাকতে পারে, উনি যেহেতু ডিএম, গোটা ডিস্ট্রিক্ট পরিচালনা করে উনি, গোমতী ডিস্ট্রিক্ট। আর ওনার ডিস্ট্রিক্টে বিভিন্ন ধরনের সমস্যা হতে পারে, বিভিন্ন ইস্যুস থাকতে পারে। তো ওনার ব্যাপারে কথাবার্তা বলার জন্য ফোন করেও আমরা দেখেছি সোশ্যাল মিডিয়াতে মহারাজার স্টেটমেন্ট আমরা দেখেছি, প্রায় 1 মাস ধরে উনি ফোন করেন কিন্তু ফোনে উনি রেসপন্ড দেন নাই। তো এই হচ্ছে, বাধ্যগত হয়ে ওনারা ওনার বাসভবনে যেতে হয়েছিল সন্ধ্যে 7টার সময়। দুর্ভাগ্যবশত এমন চিত্র আমরা কোনোদিন দেখিনি এই রাজ্যে। সেদিন ডিএম মহারাজা এবং আমাদের সিএম ওনার দুজনকে ঘরের ভিতরে ঢুকানো তো দূরের কথা, ওনার টেলিফোনও ধরলো না। কি আশ্চর্যজনক ঘটনা, কি অদ্ভুত কাণ্ড, সেটা আমরা ভাবতেই পারি না। একজন ডিএম, ওনার কাছে রাজ্যের প্রশাসনের দায়িত্ব, এই গোটা ডিস্ট্রিক্ট, গোমতী ডিস্ট্রিক্ট প্রশাসনের দায়িত্ব ওনার হাতে, উনি এইরকম কাণ্ডকীর্তি করতে পারেন, আমরা ভাবতেও পারি না। আমরা খুবই মর্মাহত এবং ভয়ঙ্কর এই রূপ ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা কোনোদিন দেখিনি। আমাদের মহারাজা ওনার নিজের ব্যক্তিগত কাজ নিয়ে তো কোনোদিনই যাবেনই না ওনার কাছে, আমরা সবাই জানি। উনি যে সমস্ত কাজ করে থাকেন রাজ্যের উন্নয়নের জন্য, সকলের উন্নয়নের জন্য, রাজ্যবাসী ডেভেলপের জন্য উনি কাজ করে থাকেন মহারাজা। তারপরেও উনি মহারাজাকে উপেক্ষা করতে পারে? আপনারা চিন্তা করে দেখুন, সাধারণ মানুষকে কি করবেন উনি? এই রাজ্য এখনো ডেভেলপিং স্টেজে আছে, আমরা যথেষ্ট উন্নতির শিখরে এখনো পৌঁছেনি। এই সরকারি আমলাগুলি যদি এইরকম পরিস্থিতি করে থাকে, এইরকম তাদের যদি অ্যাটিটিউড হয়, এইরকম বিহেভিয়ার যদি তাদের হয়, তাহলে এই রাজ্যের উন্নয়ন কোথায় হবে? কিভাবে হবে? সরকার এককভাবে যদিও উন্নয়নটা চায়, কিন্তু কোনোদিন সম্ভব হবে না। কারণ আমরা জানি, রাজ্যের উন্নয়ন করতে গেলে, দেশের উন্নয়ন করতে গেলে ওখানে যথেষ্ট গুড গভর্নমেন্টের দরকার, যথেষ্ট গুড আমলাদের দরকার। কিন্তু এইরকম যদি আমলা আমাদের থাকে, তাহলে আমরা কোনোদিন উন্নতি শিখরে পৌঁছানো তো দূরের কথা, উন্নতি কল্পনা আমরা করতে পারবো না। তো আমরা চাই এইরকম একজন অফিসার, ওনাকে ইমিডিয়েট এই রাজ্য থেকে বিতাড়িত করা হোক। ওনার যে কাণ্ডকীর্তি, উনি যে ন্যাক্কারজনক ঘটনার কাজ করেছেন, উনি as a DM উনি এভাবে পারেন না, একজন পাবলিক রিপ্রেজেন্টেটিভকে এভাবে ফিরিয়ে দিতে উনি পারেন না। ওনাকে ওনার সার্ভিস বুকে ওনার যে সমস্ত ঘটনা, যে ন্যাক্কারজনক ঘটনা উনি করেছেন, সেটাকে উল্লেখ করে ওনাকে যত তাড়াতাড়ি সম্ভব রাজ্যের বাইরে যাতে পাঠিয়ে দেওয়া হয়, সেটা আমরা চাইব। কারণ এই রাজ্যে আমরা এরকম অফিসারকে কিছুতেই চাইবো না। কারণ উনি গোমতী ডিস্ট্রিক্ট থেকে ট্রান্সফার হয়ে যদি অন্য ডিস্ট্রিক্টও যায়, সেই ডিস্ট্রিক্টও সেম একই রকমভাবে ওনার এই, কি বলবো এটাকে, মানব কল্যাণ বহির্ভূত এই অ্যাটিটিউড অন্য ডিস্ট্রিক্টও ভুগবে। তার জন্য আমরা চাইবো উনি রাজ্য থেকে বিতাড়িত হোক, রাজ্যের বাইরে গিয়ে কাজ করুক। উনি এত বড় অফিসার হয়ে গেছে, মনে হয় উনি এভাবে ভাবেন যে উনার মতো বড় অফিসার কেউ নেই, কিন্তু উনি জানে না উনি কি পোস্ট হোল্ড করেছেন। As a DM, as a district magistrate, ওনার এখতিয়ারের মধ্যে সাধারণ পাবলিক থেকে আরম্ভ করে জনপ্রতিনিধি, রাজ্যের সিএম, সবাই কিন্তু, সবাইকে উনি রেসপন্ড করা, রেসপন্ড দেওয়া, ফোনে হোক, ব্যক্তিগত সাক্ষাৎকারে হোক, উনি রেসপন্ড দেওয়া ওনার কিন্তু নৈতিক একটা কর্তব্যের মধ্যে পড়ে, দায়িত্বের মধ্যে পড়ে কিন্তু এটা। কিন্তু সেটা না করে উনি যে করেছেন, সেটা খুবই ন্যক্কারজনক, ধিক্কারজনক। আমরা ধিক্কার জানাই as a Tipra Women Federation, Tipra Motha wings, as a women's wing, আমরা ধিক্কার জানাই, প্রতিবাদ জানাই। আমরাও চাইবো আমাদের ওয়াইটিএফরা যেভাবে ওনাকে টাইম বেঁধে দিয়েছেন 96 আওয়ারের মধ্যে ওনার অ্যাকশন নেওয়ার জন্য, আমি মাননীয় সিএম এর কাছে থ্রু মিডিয়া এটা অনুরোধ করব। আমরা টিডাব্লিউএফও এই একই দাবিতে আমরা অনড়। 96 ঘন্টার মধ্যে যদি একটা কিছু না হয়, ওনার যদি ব্যবস্থা না হয়, ওনার যদি এই ন্যক্কারজনক ঘটনার জন্য পানিশমেন্ট যদি না হয়, তো আমরাও বসে থাকবো না। আমরাও চাইবো সদর তো বটেই, সরি, গোমতী তো বটেই, অন্যান্য ডিস্ট্রিক্টও আমরা তালা ঝুলিয়ে যতক্ষণ না পর্যন্ত এটার অ্যাকশন নেওয়া না হয়, তো আমরা এটা আমরাও তালা দেবো। কিন্তু সারা ত্রিপুরা থেকে, বিভিন্ন প্রান্ত থেকে মহিলারা এই সংগ্রামের জন্য ওনার বিরুদ্ধে যদি সোচ্চার হয়, আমি জানি না সিএম সাহেব কিভাবে সামাল দেবেন। আমি আশা রাখবো সিএম মহোদয় নিশ্চয়ই এই ব্যাপারে যথেষ্ট সচেতন হয়েছেন, তিনি দেখেছেন, তিনি হয়তো বা ব্যবস্থা গ্রহণ করেছেন, কি করবেন না করবে। তো আমরা চাইবো, সিএম মহোদয়ের কাছে এটা অনুরোধ রাখবো, রাজ্যে এরকম যদি অফিসার থাকে, তাহলে আপনি যতই উন্নতি চান না, যতই আপনি চেষ্টা করুক না, কিন্তু কোনোদিন এ রাজ্যে ডেভেলপ করতে আপনিও পারবেন না। কাজেই সিএম মহোদয়ের কাছে আমার এটা অনুরোধ থাকবো যে আপনি অতি সত্বর এটার ব্যবস্থা গ্রহণ করুন। আর আমাদের রাজ্যের যে চিফ সেক্রেটারি আছে, উনিও যাতে ব্যাপারটা দেখুক, কারণ উনি আন্ডারে এই ডিএম থাকে, ওনার আন্ডারে ডিএমটা থাকে। ডিএম এর যে ন্যক্কারজনক ঘটনা, সেটা উনিও নিশ্চয় অবগত আছেন ব্যাপারটা নিয়ে, উনিও যাতে ব্যাপারটা দেখুক। মাননীয় চিফ সেক্রেটারি, মাননীয় সিএম, রাজ্য সিএম, ওনাদের কাছে আমাদের বিনম্র অনুরোধ যাতে আপনারা এটা অতি সত্বর ব্যবস্থা গ্রহণ করুন, নাহলে ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা যে শান্তি সততার মধ্যে বসবাস করিতেছি, সেটা কিন্তু বিঘ্ন হতে 100% চান্স আছে। তো আমি বেশিক্ষণ বলবো না, একটু Kokborok-e ব্যাপারটা আমি তুলে ধরবো। Ghotona khe hai, adino 25 tarik chini nekkarjonok ghotona wngkha, je Gomoti district DM jebabe chini Maharaja tei chini rajyoni TTAADC ni je CM, chini Sir Purna Chandra Jamatia no jebabe opoman rwui nogo ringna to bahut hachani kok, phone porjonto respond riyaui jebabe kiphilwi rohormani, abo belai kheno chwng chajakliya. Being a Tipra Mothani bwrwi bodol wngwi, Tipra Women Federation wngwi chwng obono protibad janago, dikkar janago, chwng ninda janago, chwng oboni subebostha naio, tei rajyoni CM tei mananiya Chief Secretary, mananiya rajyoni Mukhyamantri, norokni thani chini onurodh tongnai, norok oti sottor obono bebostha grohon khlaidi, karon chini Maharaja Pradyut Kishore Debbarma sudu Tipra Mothani chief simiya, bo royal scion o jagani, chini hani bubagra. Bono je obo hai khe malaiyaui je insult khlaimani, bono je kiphilwi rohormani, obo chwng kisutei manwi nai maliya, chini bwkhao belai kheno agat nangkha. Kaje oboni subebostha wngya hwnkhe chwng in future o Tripura o bebak chini borok je dukho nangwi tongnai, obo jotono ongkhornai, chini bwrwi bodol haino achugwi tonglak, chini Youth Tipra Motha, Youth Tipra Federation jebabe andoloni movement ni jebabe borok announcement rwkha je 96 hour ni bisingo borokno kunu bebostha najakya hwnkhe sara Tripura ni atta district no chwng obono wngkok khlainai, tala rwnai, Gomoti district to rwnai no, kintu ta sotteo abo mananiya Mukhyamantri, Chief Minister, Chief Secretary norok obono nainani wngthung, chini Maharaja ni je opoman rwmani oboni chwng aboni protiswarup bini punishment chwng naio hai se. Bini kan dukirti je khlaimani, being a DM wngwi, district magistrate wngwi, jela sasok wngwi, ha, bo khoroksa royal scion wngya khe ba Maharaja no, wngya khe ba TTAADC ni CM no malaiya khlai rohormani. Obo belai kheno nekkarjonok gotong. Obono ullekh khlai bini service book o entry rwui bono rajyoni phataro rohornani wngthung. Ani hai ang norokni thani hambai yapharo. Tei tabuk chini bwskango haino hai o kokno no chini president madam bo norokno briefly teibo sai khna rwnai. Hambai. Hambai chini media takhuk rokno. Tai tini chwng chini Tipra Motha Party office o kaisa press conference khainani nokno ma ringkha. O press conference o tongo chini TWF Central Advisory Committee ni chairperson, chini borom gwnang Madam Pabitra Bhakti Jamatia. Oro tongo advisory committee ni adongjwk chini Madam Gotumi Rai. TWF Central Committee ni khoroknwi Vice President tongo. Chini bukhuk Kajol Debbarma, bukhuk Butulokni Debbarma. GS tongo khoroksa chini bukhuk Gita Debbarma. Central Committee ni Secretary bukhuk Shivani Debbarma, Central Committee ni adongjwk chini bukhuk Purabi Debbarma, kwcham Vice President Central Committee ni tei Gumoti District ni Vice President bukhuk Ati Jamatia, chini Khowai District ni President bukhuk bobo haino kwcham Central Committee ni Vice President bukhuk Binamala Debbarma. Tini jotono no hambai yapharwi belai khe kha khamani kok. Chwng chini Tripura hao bobo hai officer, IAS officer kaisa Gumoti district ni khoroksa DM, Deputy Magistrate Collector, bini bo somosto administrative power bini yago, bo chalogo pura Gumoti district ni. Bini thani o sadharon jonogon hoite kwbangma officers, kwbangma CM, EM, minister rok thangwi mano, phone khai mano, samung nangwi mano, emonki chwng TWF rok bo thangwi mano. Phiyaba chwng 2-3 mas swkang no khnakha, aro chini TWF ni bukhuk song rok, chini bwrwi rok kwbangma samungo thangkha hwnkhe bo office o phaiya, call khaikhe call receive khaiya, samungni bagwi thangkhe samung chariya, sak nangya, obo hai rok chwng khna. Kami amchai rogo emonki chini Tiprasa elaka, ADC area o lama hamya, twi kaham ma nungya, thik mote swnamjakya, regani rang thik mote manya, obo hai rok wngwi tongo. Abo bebak no DM ni oro ni hoite block o sogwi, block ni hoite chini kami amchai sogwi. Baksa baksa borok rok saimanya, VC no jolijago, zonal, sub zonal no jolijago, block no jolijago. Main sogwi nani rohornai sabo? Hwnkhe DM ni hoite se block o sogwi o, block ni hoite zonal, sub zonal sogwi o. Abo rokno saimanya ni bagwi chini sadharon public rok khai sadharon chairman no, VC ni chairman no phano joli tongo manya, regani kam, regani rang manya, chini oro twi kaham manya hinwi joli. Phiyaba tabuk soi soi chitro nukjakha chini Gumoti district ni DM ni. Bumung sanani muchungya bini. Karon bini bumung emon khai bo bini bumungno bodnam khaikha je bini hai bumung tongnai rok phanse bini bodla bodnam wngnai. Bo khoroksa DM, bini je power, bini je pod, bini je samung, bo hai khaina nang. Public bai bo tamo wngna nang. Bo bahai behave wngna nang public rok bai. Bo abono siya. Aboni bagwi chini Maharaja bo khoroksa chini o hani raj family ni raja, paithakni raja tabuk. Tamo Tiprasa, tamo wansa Tripura rajyoni borok rok, all over India ni borok rok se bono mani tongo. Bharat borshoni Swarashtra Montri Amit Shah ji, bo se Raja ji hinwi bono ma mano. Tini chini rajyoni borom gwnang Mukhyamantri, bo se horni 12ta phano thung emergency dorkar nangkhe borok malai kok salai phone receive khlai. Bo khoroksa DM, kaisa district no naikolnai se. Abo se bo bwswk sak sakno borom torjagwi tini horni 7tani somoyo bini sorkari abas, bini quarter o thangmani bubagra. Aroni je pahara tongnai, chwngbo social media o nukha. Bo kwrwi hinwi saka, arono tatal sao manjago. Tatal waruk kwra bai khajakya tatal sai tongkha a police bini sipai duty tong. Waruk kwra bai khajak tatal hwnkhe manjak lakha, kintu khajakya. Hwnkhe bo khoroksa chini TTAADC ni Administrative Reform Committee ni chairman chini bubagra. Bini logio tongo TTAADC ni CEM, borom gwnang Purna Chandra Jamatia. Bo boroni represent khai hwnkhe Gumoti district ni no kila bakmani jonoprotinidhi wngwi bachai thangwi bo CM wngo. Bo bahai khe uansukliya na o DM. Aboni bagwi chwng tini TWF Central Committee oro Agartala o press meet ma khaikhe sara Tripura ni joto TWF ni bukhuk chwngno sanai. Chwng obo sring sring khai tongya, district wise, block wise norok press meet khaiwi chwng oboni protibad ma khainai. Chwng joto bukhuk chwng, chwng sring sring khai aswk tongya. 4 din somoi ri rijak kha chini jubo songothon YTF jebabe somoi rikha, chwng TWF bo sohomot a somoi no chwng bo romwi rinai. Aboni yagulo phano chini manoniyo mukhyamantri bini bagwi podokkhep mungsa naiya hwnkhe chwng kothor andolon khainani bagwi, chwng chobao ongkhornani bagwi chwng TWF rogo raji tongo. Tai sara Gumoti district o kwbangma office tongmani, abono chwngbo haino YTF bai baksano thangwi chwngbo tala rikha. Chwngbo siring siring khe achuk tongo. Karon oro saimano, kaisa district o naikolnai, obo hai khe obohela wngwi tongo. Hwnkhe chwng sabono asanai? Bo hai DM Tripura rajyo tongnani jogyota kwrwi chwng tini TWF rok sao. Tangwi himale chini Tripura rajyoni joto district, West district no bade nini Dhalai, South, nini Unakoti, joto jaga se Tiprasa area o teibo bigra kwrwi, twi manungya, lama kaham kwrwi, machaya manungya, samung humung sogwi wngwi tongo. O bono transfer khe hoito Unakoti rohorkha, bono transfer khe hoito Dhalai rohorkha. A amchaini chini Tiprasa rok teibo se jai khaijak glak. Gumoti hai sikito elaka rok se bo obo hai khe thwngwi tongo wngkha borokno. Aboni bagwino bo khoroksa IAS cadre, bono Tripura ni rohorwi mano, bo je kuno rajyo phano Mizoram, Manipur, Meghalaya, North East o bo je kuno jaga thangwi chakri khai to chini kuno apatti kwrwi. Phiyaba chini Tripura o bono toni manglak, abono chini TWF ni dabi tongnai. Tabuk jora tei norok kono Chief Secretary eba keba CM thani kono sibla rok ya yapharjak kha je gotona to patimung to salni rok wngwi thangkha. Chwng tabuk jora abo haile TWF ni pokho theke, torok theke chwng rijak ya kho. Chwng tini no press meet khaio, chwng rinai nangkhai, karon chwng to jehetu somoi ri rikha 4 din. Aboni bagwi chwng o somoi no se nasingwi tongo. O somoi nasingwi bo mungsa bini bagwi kono khaijak ya khe chwng rinai. Nangkha khe chwng deputation no ongkhornai. Chwng podokkhep nanai. Tini Home Minister Amit Shah eba keba PM Narendra Modi borok. Aboni bagwi no belai khe chwng bono seleng. Chwng bono bini mwkhang no khe nasik si maliya. Photo phano se naina muchungya. Aswk khe selengo. Karon bo Maharaja no siniya bo. Chini bubagra sabo bo siniya bo. Tripura ha-o tongwi, bubagrani ha-o tongwi se bo bubagrani siniya. Bo hai IAS. Ang khe bono uas uanakha. Bo bubagra bo hai borok, bo tabuk bo siniya. Sara Bharat borshoni borok bubagrano borom riwi tongo. Bo tini borom riwi. Bo hai borok. Bo ang khe hino, bo borokni bumungwi kolombo sinsi. Borok munsukni achai phikha hwnkhe kaisa kaham ma khaio, O kaham hwnwi bo khoroksa manno gonno bekti, lekha pora wngkha, sikitto wngkha, khoroksa DM wngkha, abo se bo tini, abono se bini DM ni morjada no se bo narikna rwngya hwnkhe bo borok wngwi achaiwi o swngcharo tongwi kunu lab kwrwi. Abo se ale masa.